ولله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناشية ناشية كاذبة خاطئة فليدع نادية سندع الزبانية ألا لا تطعه واسجد واقترب. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام حتى مطلع الفجر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة رسول منهم أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين من أهل جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ يسأل الناس أشرها بأن ربك أوحى لها يومئذ يسأل الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات سبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألون يومئذ عن النعيم الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف مأكول الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر لا إله إلا الله والله
ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحملنا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وبارك على
إجابة ما دعوناه وضع بما جنيناه اللهم إنا كتابك الذي أرسلناه يهتدي به ويدعو إلى وترى الرشد يستجد به الرشيد ودعوته وقد أكرمتنا بسمائه وتلاوته والوقوف على معانيه وكما أكرمتنا بمنتك واجعلنا يا ربي من طرفا من بحر العلم واهتدى بإياء نوره واستدل قلبنا حبب إلينا حبا يشهد لنا إنك وارزقنا حفظه وحفظ حقه وإياه واحفظ بتلاوته ألسنتنا وديارنا ومساجدنا ومنازلنا بدون واجعلنا بحق قاتلنا إلى السائلين وبلغنا من فهم معانيه والاطلاع على شرعه ما بلغت كاملا من عبادك واجعل منه واقيا علينا وعلى اهلنا واولادنا واصحابنا واخواننا دائما على ما وارزقنا كمال الفهم عنك فيما انزلته على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآياته وحروفه فهما ينقلب كل ضغمة شكر وحلمه وحقيقته واجعلنا مع حبنا منعمين بتلاوته والوقوف على معانيه وألف بيننا وبينما المخفي منه والكلمة والآية والسورة خلافا لا في القلوب والأرواح والأجسام والعقول يا مجيب الداعي يا مغيث المستغيث يا اللهم اجعل القرآن عظيما ربنا قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء حزننا وإذهاب همنا وغمنا وافتح لنا مبينا بتدبر القرآن العظيم والوقوف على نصرته وحسنه بتلاوته آياته وسماعنا وارزقنا يا رب حفظ ألفاظه وحفظ حقه وإجابة داعيه والمبادرة إلى انفصال أمره وتجلاب أمره واجعلنا من أهل الوفاء حقه واجعله لنا عندك شاهدا شدك في العمل بما دعانا إليه يا أرحم الراحمين وصلى الله على وسلم وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. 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 محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه اللهم وسلم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفينا وذكرنا مولانا محمد سيدنا ولينا والآخرين وسلم رضي الله تعالى عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم حمدا نعم حمدا شاكرين اللهم حمدا يوفي نعمه ويكافي مشيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك المعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في المدن علي لا يوم الدين. اللهم تقبل واسل الصواب ما قرأنا وما ألنا والسبان وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجد المبارك هذه واسلة ورحمة نازلة ورحمة شاملة وسلطانة متقبلة تقدم ذلك ونعملا حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا قرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانه وتعالى من الأنبياء والمرسلين عليه والسادة والصالحين والصلوات والسلام عليه وعليهم أجمعين وإلى أرواح وكل أصحاب وكل المقربين والتابعين والتابعين لهم بأحسن إلى يوم الدين. سنة الأرواح الأربعة العامة المستهدين المقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء المحدثين والفقراء المسافرين والسادة السفيان المحققين والأولياء يكون أجمعين. وسلم سيدنا مولانا محمد السيد الغادر رجال النيل السوسرة ثم إلى أرواح جميع أهل الكفر من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات كما غارب البحر وسوسنا أبانا وأمهاتنا وأجدادنا وجدتنا ونفس وجسان من اجتمدنا هاهنا بالسبب والعدل اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم انزل الرحمه والمغفره على القبور من نهر لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انزل الرحمه والمغفره على سائر جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ارفع لهم الدرجات وقبل النسات وقبل المسات ودخل الجنه ملاك والمهدي اي النفس المطمئنه ارجع الى ربك راضيه مرضيه فادخل في عبادي وادخل الجنه. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فادري سبحان ربي رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma lana dzunubana wal Allahumma lana dzunubana wal ya rabbi bil mustafa bani maqsidan wa fil lana muhammad ya rabbi ya rabbi bil mustafa bani maqsidan wa fil lana muhammad ya rabbi sallallahu alaihi khairul wa la hawla illa billah sallallahu alaihi Allahumma sabbitna bil iman wa sabbitna bil islam wa sabbitna ala dinil islam wal iman wa la khairu nasirna bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah hadza ma fi ilmi la salatu wa salam da'imaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah pada malam hari ini kita sampai pada malam ke-21 bulan Ramadan. Alhamdulillah di sini setiap hari melaksanakan sholat tarawih, dilanjut qasidah tarimiyah, dan dilanjut ngaji basaran atau kajian ilmu. Insyaallah kita semua tergolong umat Nabi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dibanggakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi kita sudah menjalankan daripada sholat tasbih, yang dimana sholat tasbih itu dianjurkan oleh para ulama kita. Boleh dilakukan pada siang hari, boleh dilakukan pada malam hari, seperti yang dikatakan Al-Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu, tidak ada batasan waktu untuk menjalankan sholat tasbih. Kalau siang dilakukan 4 rakaat salam, kalau siang boleh dilakukan 2 rakaat salam, kalau malam afdalnya dilakukan 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Apa tujuan kita menjalankan sholat tasbih di malam 21 bulan Ramadan ini? Tujuannya agar Allah melihat kita dalam keadaan sujud, dalam keadaan memuji dirinya dengan ucapan lafaz subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Maka dengan ucapan pujian tersebut kita insya Allah digolongkan menjadi orang-orang yang mendapatkan kemuliaan malam Lailatul Qadar. Ya, nanti di sini diadakan lagi malam ke-27 untuk umum siapa saja. Ini bukan majelis saya, bukan majelis jenengan, tapi ini majelisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena pemilik ilmu itu Nabi, warisan Nabi ilmu, dan siapa yang dakwah di jalan Nabi itu ialah menjalankan apa yang telah dijalankan Nabi. Tempat-tempat itu bukan milik pribadinya, namun milik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tadi kita juga membaca khatmil Quran untuk keluarga kita semua, ya. Karena di antara kita semua pasti kan memiliki keluarga, bapak ibu kita, keluarga kita, saudara kita, orang yang kita cintai, ya, kakek buyut kita. Itu semua yang telah meninggalkan kita, itu mengharapkan doa, kiriman bacaan surat dari kita. Terlebih lagi di bulan Ramadan, yang dimana pintu-pintu surga dibuka, yang dimana kita membaca ayat Al-Quran itu dilipat gandakan oleh Allah. Terlebih lagi kita memperhatikan saudara kita, keluarga kita yang sudah meninggal, itu bisa membuat mereka tersenyum di alam kubur. Mereka tersenyum bahagia di alam kubur. Dengan apa? Dengan bacaan surat Al-Fatihah, bacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang tadi kita lantunkan secara bersama. Kadang kita perhatian kepada orang yang masih hidup, namun kadang kita lupa kepada keluarga kita yang telah meninggalkan kita. Padahal kita juga nanti akan menyusul mereka. Dan ketika kita sudah masuk ke dalam liang lahat pun, kita berharap dari anak keturunan kita, cucu kita, keluarga kita mendoakan kita tanpa lupa. Maka ketika kita saking sering banyak mendoakan keluarga kita yang sudah wafat, kita pun nanti ketika di alam kubur banyak yang mendoakan kita dari keluarga-keluarga kita. Semua itu ada timbal balik. Setiap kebaikan kecil apapun akan dibalas Allah dengan kebaikan baik di dunia ataupun di akhirat. Ya. Dan setiap keburukan apapun akan dibalas oleh Allah baik di dunia ataupun di akhirat. Tinggal kita mau menanam baik atau buruk. Memanfaatkan waktu di 10 terakhir bulan Ramadan ini dengan apa? Jadi seperti itu. Tadi kita sudah membaca semua berarti tahlil, ya, sholat tasbih, tahlil, khatmil Quran. Jenengan percaya nggak percaya itu debu yang jenengan nempel di baju jenengan itu. Jenengan datang ke sini naik motor atau jalan kaki itu kan ada debu yang nempel pasti kan? Lewat jalan yang banyak debu ini. Itu debu itu nempel di baju jenengan, itu nggak akan sia-sia itu. Itu akan jadi saksi nanti di hadapan Allah. Di malam ke-21 ini jenengan melakukan apa? Itu nanti di hadapan Allah akan bersaksi. Hatta walaupun debu itu yang menempel di kaki jenengan, yang menempel di baju jenengan, yang menempel di badan jenengan, itu akan menjadi saksi di hadapan Allah. Bahwasanya jenengan umat Nabi yang tergolong menghidupkan malam-malam bulan Ramadan dengan ketaatan. Semua punya malas, semua punya kesibukan. Namun kalau kita tidak memaksakan hal seperti itu,
tidak memperbanyak. Bulan Ramadan saja tidak bisa menjadikan kita manusia yang lebih baik. Bagaimana di bulan-bulan yang lain? Sedangkan bulan Ramadan bulan yang disucikan Allah, bulan yang dimuliakan Allah, bulan yang penuh dengan barokah. Bagaimana ketika di bulan Ramadan hati kita lalai? Apakah mungkin di bulan yang lainnya kita menjadi orang yang lebih baik? Tidak akan mungkin. Yang bulan mulia saja disucikan, ada malam yang lebih baik daripada 1000 bulan saja, hati kita lalai tidur di rumah, kumpul keluarga, menghilangkan malam-malam yang penuh dengan keberkahan, yang dimana di situ turun ampunan dari Allah, turun rahmat yang sangat besar. Sungguh merugi mereka yang di bulan Ramadan tidak mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala dan tidak mengingat daripada dosa-dosanya yang ia kerjakan di waktu sebelum Ramadan sampai datangnya bulan Ramadan. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala alamatu syaqawati arba'ah. Kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alamatu syaqawati arba'ah. Tanda orang yang celaka itu, kata Nabi. Ini bukan kata saya menyampaikan apa yang telah disampaikan baginda Nabi dalam hadisnya, ya. Yang tanda orang celaka itu ada 4. Tanda orang celaka itu ada 4. Apa yang pertama? Nisyanud dunubil madiyah. Apa itu? Suka melupakan dosa-dosa yang telah lalu. Tidak ada orang yang suci kecuali illa Nabi Muhammad. Tidak ada orang yang maksum kecuali baginda Nabi. Sealim-alimnya saya, sealim-alimnya jenengan seorang yang abid ahli ibadah pun, jenengan tetap punya salah, punya dosa, punya hilaf. Karena kita manusia, kita bukan nabi, kita bukan malaikat, kita bukan makhluk yang sempurna, bukan manusia yang sempurna, illa Nabi Muhammad yang sempurna. Nah, pernah nggak kita setiap hari itu mengingat dosa-dosa kita? Apakah berlalu begitu saja? Sedangkan dosa itu akan tersimpan erat-erat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Syukur-syukur kalau dosa kita banyak, kita ingat. Yang membuat celaka, kata baginda Nabi, sudah tahu setiap hari kita melakukan dosa namun tidak muhasabah, tidak mengingat. Itulah yang membuat celaka kita kelak di akhirat. Sedangkan kita tahu, saya hina, jenengan hina. Saya banyak dosa, jenengan banyak dosa. Saya banyak kesalahan, baik yang disengaja ataupun tidak. Jenengan juga banyak kesalahan, baik yang disengaja ataupun tidak. Banyak dosa-dosa terselubung di antara kita. Kita tidak mengetahui. Dan bagaimana caranya kita meminta ampun kalau kita nggak ingat, nggak mengingat-ingat dosa-dosa kita. Terkadang kita menganggap diri itu baik, ternyata dosanya banyak. Dengan cara apa kita mengingat-ingat? Dengan cara kita menggunakan waktu kita dalam ketaatan, kebaikan, beramal soleh kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan kita zikir, kita beramal soleh, insya Allah dengan kebaikan itu kita ingat, dan dengan kebaikan itu bisa menutup segala sesuatu yang buruk. Maka tanda orang yang celaka, kata Nabi Muhammad SAW, nisyanud dunubil madiyah, suka melupakan dosa-dosa yang telah lalu. Terus yang kedua, apa yang membuat baginda Nabi Muhammad SAW mengatakan orang-orang itu celaka? Bagi mereka yang wadikrul hasanatil madiyah wala yadri uqubilat amrudat. Apa itu? Sudah tahu saya sholat, jenengan sholat, jenengan nanti zakat Idul Fitri, sebelum datangnya malam Idul Fitri jenengan zakat. Kita banyak sholat taraweh, kita banyak baca Al-Quran, kita banyak memberi orang, kita membantu keluarga kita, saudara kita memperbaiki kebaikan kita. Namun nih, kita bangga dengan apa yang kita lakukan, maka terhapus semua itu. Terhapus semua. Wa hiya indallahi mafdha wa dzikrul hasanatil madiyah. Suka membanggakan kebaikan yang telah lalu, padahal kita itu nggak tahu itu kebaikan yang kita lalui tadi itu diterima Allah atau tidak. Tapi yang timbul dalam hati, kok bangga dulu ya. Itu. Yang melakukan kebaikan saja memiliki sifat bangga diri, ujub, membanggakan amalnya, itu bisa terhapus, itu tidak mendapatkan pahala apa-apa. Apalagi yang bangga dengan maksiatnya. Coba. Ya.
Yang melakukan kebaikan saja, jenengan merasa bangga. Masya Allah, saya tadi sholat tarawih sampai banyak ini. Saya tadi sedekah banyak. Di dalam hati saja, nggak usah diucapkan. Bangga saja. Itu terhapus itu. Amal kita terhapus itu. Dilihat manusia baik, namun dilihat Allah tidak ada nilainya itu. Apalagi ya, tidak menggunakan waktu dengan sebaik-baiknya, apalagi kita maksiat bangga. Naudzubillah min dzalik. Yang lakukan amal soleh baik saja, miliki sifat bangga diri saja terhapus itu amalnya, apalagi yang banyak maksiat kok bangga, meninggalkan sesuatu yang baik kok bangga, tidak ada penyesalan. Celaka itu kata Nabi Muhammad SAW. Sedangkan kebaikan kita pun kita nggak tahu. Tadi sholat tarawih diterima apa? Allah alam bisawab. Nggak ada yang tahu. Saya tadi menyampaikan ilmu di madrasah itu diterima atau tidak? Allah alam bisawab. Nggak ada yang tahu. Kelihatannya saya baik di hadapan jenengan, ternyata saya hati busuk. Hati saya merasakan bangga. Bagaimana itu? Berarti jenengan lihat saya baik, ternyata saya dilihat Allah seburuk-buruknya manusia. Karena adanya saya bisa sholat, saya bisa menyampaikan ilmu, jenengan bisa duduk di sini, jenengan bisa bersilaturahim satu dengan lainnya. Itu karena Allah menghendaki dan Allah masih memberikan kesempatan, Allah masih memberikan ruh dalam hidup jenengan, dalam jasad jenengan. Bukan karena jenengan bisa baik, tapi karena Allah menjadikan diri antum semua menjadi manusia yang baik. Karena banyak orang yang ingin baik nggak bisa-bisa. Sudah niat ingin baik namun nggak bisa-bisa itu. Terus yang membuat orang itu celaka ialah wala yatri'uku bilad amruddat ya wa nadruhu ila man faqahu fid dunya, dan wala yatri'uku bilad amruddat wa nadruhu ila man faqahu fid dunya. Yang membuat orang itu celaka kata baginda Nabi Muhammad SAW, dalam urusan dunia, ia suka melihat kepada orang-orang yang lebih tinggi, orang kaya dideketin, dicari perhatiannya agar kita nanti butuh uang, butuh apa, kita mudah meminta tolong. Orang-orang miskin dijauhi, padahal Nabi sangat dekat dengan orang miskin, bukan orang kaya. Nabi dekat dengan orang kaya yang dimana kayanya itu digunakan untuk menyebarkan agama Allah. Hartanya lebih itu digunakan untuk memenuhi mereka, perut-perut mereka, tetangga kita, keluarga kita, saudara kita, satu kampung kita yang merasa kelaparan. Terkadang kita egois dengan diri kita sendiri. Ketika kita egois kadang dengan keinginan kita sendiri, tanpa memperhatikan bagaimanapun mereka semua ialah saudara kita sama muslim. Sampai kapan kita seperti ini? Sampai kapan kita dalam keadaan seperti ini? Selalu memenuhi perut kita, namun tidak pernah memenuhi perut orang lain. Apakah nanti di akhirat apakah tidak dipertanggungjawabkan? Sedangkan iman kita dengan iman mereka sama, agama kita dengan agama mereka sama. Kita hidup satu kampung, kita saling tenggang rasa, solidaritasnya tinggi, saling membantu sama lain, saling peduli kepada mereka yang fakir, yang miskinnya, janda, yang yatim, yang piatu, yang fuqara, dan lain sebagainya. Kenapa baru seperti itu? Ya jelas. Apakah kita nanti tidak dihadapkan Allah dan di sidang itu? Hei, engkau manusia, kenapa engkau melihat orang lapar di sekitarmu? Kenapa engkau melihat tetanggamu yang kekurangan, memerlukan kebutuhan, namun engkau tidak bantu? Engkau tidak peduli dengan alasan engkau membenarkan dirimu sendiri. Keluarga saya masih miskin, anak saya masih banyak, makanya saya aja masih susah. Tidak bisa memberi dengan harta, bantulah dengan tenaga. Tidak bisa memberi tenaga, bantulah dengan pikiran. Ada kadar usaha yang kita lakukan untuk membantu mereka. Terlebih lagi di bulan Ramadan, karena baginda Nabi Muhammad SAW orang yang sangat dermawan. Tapi ketika masuk bulan Ramadan, beliau orang yang sangat dermawan. Nanti itu disidang di hadapan Allah. Engkau tahu nggak? Engkau hidup dengan saudaramu yang sama muslim. Kenapa engkau tidak membantu mereka? Kenapa engkau tidak tergerak hatinya untuk mengetahui mana saja orang-orang miskin di sekitar kita? Mana orang-orang miskin? Mana para janda, mana yatim piatu? Itu nanti ditanya Allah itu. Kenapa? Kita dan mereka itu sama, seiman, setuhan, seakidah. Ya, setori kok. Sama-sama menjalankan perintah Nabi,
sama-sama menyembah Allah Subhanahu wa taala, maka setiap waktu yang kita lalui nanti akan ditanya, diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu baru jenengan tidak memperhatikan para fuqara wal masyakin. Itu belum yang lainnya itu. Belum keluarga jenengan gimana itu yang bodoh-bodoh dalam hal agama. Apakah jenengan sudah memberikan nasihat, mengajak amal ma'ruf? Atau hanya mementingkan dirimu sendiri? Cukup sebenarnya aku ibadah, wong apik aja pelit-pelit ngajak uang. Ini ngapain maksiat tapi dewekan bahaya aja ngajak uang. Benar, surga itu untuk seluruh umat Islam, seluruh umatnya baginda Nabi. Maka jika ingin baik, ajak orang. Antum mengajak saja ditolak mendapatkan pahala, apalagi orangnya ikut. Akan menjadikan sebab jenengan mendapatkan pahala jariyah. Kan seperti itu. Semua lagi belajar, saya lagi belajar. Belum ada orang yang benar kecuali Nabi. Saya belum benar, tapi saya berusaha menjadi orang yang lebih baik dari sebelumnya, bukan menjadi orang yang lebih baik dari orang lain. Kalau menjadi orang yang lebih baik dari orang lain, jatuhnya kita merendahkan orang lain. Maka ini bulan Ramadan, kesempatan kita tersungkur di hadapan Allah, meminta ampun dari Allah atas segala dosa-dosa kita yang 11 bulan itu. Karena ampunan Allah itu dibuka lebar-lebar ini, rahmat Allah dibuka lebar-lebar. Segala sesuatunya Allah akan berikan kepada hambanya, yang dimana menghidupkan 10 malam terakhir bulan Ramadan ini dengan ketaatan, kebaikan dan amal soleh. Dan tanda orang yang celaka selanjutnya ialah wa nadharuhu ila man dunahu fid din yaqulullahu aradtuhu lam yuridni fataratuhu. Apa itu? Dalam urusan agama ia suka melihat kepada orang yang lebih rendah. Wah, kayak ngaji ini karo nyong apik nyong. Kayak ngaji tapi orang ngimamin musola, berarti si pinter nyong. Kayak cacilik ngerti apa? Nyong kalau itu nang ini suwe. Berarti lo pinter nyong. Ketika melihat dalam urusan agama, ia selalu melihat orang yang lebih rendah. Wah, kayak maning pasang togel tok. Nyong kan mending isi tarawih, bulan puasa. Mending nyong ah. Oh, kayak nang arep rumpi-rumpi tok, dolan-dolanan tok. Mending nyong. Nyong nomor baca Quran. Kalau kita melihat dalam urusan agama, melihat orang yang lebih rendah dari kita, maka adanya kita selalu mencela, menghina, menjatuhkan kepada orang lain. Seperti yang dikatakan Habib Salim bin Abdullah Al-Masyadiri, jika orang itu dakwah karena Allah, lillah, billah, maka tidak ada yang namanya saingan. Paham? Wong ning ikhlas karena Allah dakwah. Langkah kata saingan. Dan tidak akan itu takut menyampaikan sesuatu yang benar, walaupun pedas, walaupun pahit. Karena yang ia cari keridhaan Allah bukan keridhaan manusia. Yang ia cari penilaian Allah bukan penilaian manusia. Yang ia cari pujian Allah bukan pujian manusia. Maka ketika seorang dakwah itu diuji untuk menyampaikan sesuatu yang benar, yang pahit, kepada orang yang memang butuh nasihat, kita jangan takut, jangan sungkan, jangan malu untuk menyampaikan sesuatu yang hak itu hak, yang batil itu batil. Kalau kita malu, kita takut, kita nggak enak, ditanya itu niat dakwahmu karena apa? Nah karena Allah ya bukan karena Allah ya nggak akan takut, nggak akan malu. Kan disampaikan benar, yang penting dengan adab sopan santun yang baik ketika kita menyampaikan. Kenapa engkau masih mencari penilaian manusia? Nanti kalau saya ngajak ini sholat tarawih, ngajak tadarus, ngajak hajar majelis, ngajak sholat tasbih, nanti saya dianggap lebih alim, sok. Kalau saya ngasih tahu, kamu masih takut dibenci, berarti tandanya dakwahmu bukan karena Allah. Engkau masih takut ditinggal karena manusia, karena engkau menyampaikan kebenaran, malah dakwahmu bukan karena Allah. Engkau masih takut diam ketika melihat suatu kemungkaran, dan kemungkaran di desa ini banyak sekali. Kita diam, berarti kita dakwahnya, menyampaikan nasihatnya bukan karena Allah. Itu pasti itu. Jenengan bagaimana menyampaikan anak ketika tidak sholat? Kaplok tenan ora? Berarti jenengan karena Allah. Pembawaannya saja tegas, pembawaannya mukul pantat anak, tapi tujuannya apa? Untuk kebaikan kan, kebenaran anak kan? Benar. Kan seperti itu ya. Lalu kenapa sama orang lain nggak sama seperti itu? Tapi kan nggak sampai mukul, kita dengan adab sopan santun, nggak usah malu ketika menyampaikan sesuatu yang baik. Karena kita dakwah itu bukan karena Allah, bukan karena manusia, namun karena Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak perlulah. Makanya kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, lebih baik saya dibenci, dihindari manusia di seluruh bumi ini ketika saya menyampaikan kebenaran,
menyampaikan sesuatu yang baik, mengajak dalam kebaikan, daripada saya menyampaikan sesuatu yang baik, daripada saya membiarkan kemungkaran, keburukan, namun saya dicintai seluruh makhluk yang ada di muka bumi. Jadi lebih baik jenengan jalani bener, nasihati bener, amar ma'ruf baik jalan, tapi disengiti wong akeh. Daripada jenengan disenengi wong akeh, namun ning ora kemungkaran, ora sesuatu sing ora apik meneng. Sing ngomong Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, menantu Nabi, kekasih baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi kalau kita dalam urusan agama, kita harus melihat orang yang lebih tinggi dari kita, tidak melihat usia itu. Kan seperti itu. Ada orang yang lebih muda dari saya, alim, masya Allah. Saya akan ambil ilmunya itu. Kan seperti itu. Kalau saya ambil ilmunya, berarti saya ngambil warisan baginda Nabi Muhammad. Karena warisan Nabi itu wala dirham, dudu dirham, dudu dinar, tapi ilmu. Lah kalau kita masih gengsi, kita masih menganggap diri ini lebih baik karena lebih sepuh, saya biasa dihormati. Lah ini saya mau belajar sama orang yang lebih muda dari saya. Nanti bagaimana kata jamaah saya? Berarti lebih pintar orang yang saya ambil ilmunya. Berarti saya niatnya kan apa ini? Ya, iya, kita itu banyak kadang niat-niat buruk yang terselubung. Maka kita tidak melihat itu orang dalam urusan agama, tidak melihat orang yang lebih rendah. Namun dalam urusan agama melihat orang yang lebih tinggi, siapapun itu. Saya nggak bisa nih contoh, saya nggak bisa baca doa kunut, ya disuruh sholat imam, disuruh jadi imam taraweh di 10 terakhir bulan Ramadan kan kita witir terakhir kunut ya. Allahumma dina fima hadait. Terus saya nggak bisa itu. Saya minta tolong sama orang yang umurnya di bawah saya. Saya contohnya umurnya 50 tahun. Saya minta tolong ajarin. Saya nggak usah malu. Walaupun itu orang itu nggak taat sama Allah tapi hafal doa kunut, saya ambil ilmunya. Tolong ajarin saya. Jangan pilih-pilih. Selama itu benar sanadnya sama kepada baginda Nabi, monggo belajar. Kan kita enggak sih, banyak gengsi, banyak bangga dengan diri kita. Padahal kita nggak tahu apa yang kita lakukan itu selama kita hidup balik dewasa itu diterima Allah atau tidak, itu kewajiban-kewajiban yang kita lakukan, sunnah-sunnah yang kita lakukan, ya. Dan tanda orang yang bahagia itu kata baginda Nabi Muhammad SAW, wa alamatus sa'adati arba'ah. Orang-orang yang bahagia kata baginda Nabi Muhammad SAW itu ada 4. Dzikrud dunubil madiyati wa nisyan, suka mengingat-ingat dosa yang telah lalu. Al-hasanatil madiyati wa nadruhu ila man faqahu fid din, suka melupakan kebaikan yang telah lalu dan dalam urusan agama, ya. Wa nadruhu ila man dunahu fid dunya, dan dalam urusan agama melihat kepada orang yang lebih tinggi. Dalam urusan dunia suka melihat kepada orang yang lebih rendah. Tuh, tanda orang yang bahagia nanti ya di dunia ataupun di akhiratnya, yang suka mengingat-ingat dosa yang telah lalu, ya, suka melupakan kebaikan yang telah lalu. Walaupun banyak memberi di masjid, di majelis, infaknya banyak itu di musola, saya mengeluarkan 10 juta, dilupakan saja. Jangan diingat-ingat. Nanti kalau setannya masuk, ya, timbul penyakit itu. Kan sayang ngeluarinnya uang banyak untuk musola, untuk majelis, ya, untuk maslahat, untuk umat Nabi, untuk agama Allah. Namun ternyata tidak ada nilainya di hadapan Allah. Apakah nggak rugi? Lebih baik ya buat makan saja. Kan seperti itu. Dalam urusan agama melihat terhadap orang yang lebih tinggi. Ya, siapapun yang alim, thariqahnya benar, ahlus sunnah wal jamaah, nahdlatul ulama, kita ikuti. Jangan merasa diri ini paling baik. Jangan merasa kita sudah disepuhkan, kita sudah dituakan, namun enggan, malas mempelajari ilmu, menggunakan waktu kita di sisa hidup kita untuk belajar agama kepada orang yang lebih tahu. Dan dalam urusan dunia suka melihat kepada orang-orang yang lebih rendah. Tujuannya apa? Mereka yang miskin kita bantu. Orang yang
memasukkan sesuatu makanan kepada orang yang lapar itu lebih baik daripada membangun 1000 masjid. Tahu? Kalau jenengan memberikan makan, membantu orang kepada yang membutuhkan, terlebih mereka keluargamu, tanggamu, saudaramu sama muslim, bantuanmu masuk ke dalam perut mereka, maka engkau telah dicatat kepada Allah sebagai orang yang telah membangun 1000 masjid. Satu suap yang engkau berikan kepada saudaramu yang miskin, yang membutuhkan, yang lapar, maka Allah menilai itu sebagai orang yang telah membangun 1000 masjid. Bagaimana kalau 2 suap? Bagaimana kalau setiap hari? Bagaimana di bulan Ramadan dilipat gandakan itu oleh Allah? Dan jenengan hadir di sini itu, ya, jenengan hadir majelis ilmu ini, jenengan sudah dihitung ibadah 1 tahun oleh Allah nih. Siapa yang mengatakan? Al Habib Ali masyhur dari kota Tarim, Hadramut, negerinya para wali. Ya, ilmu yang paling tua itu di Jazirah Arab. Karena Nabi pun di sana, maka antara Arab dan sini tidak bisa dipisahkan. Walaupun kita orang Indonesia, hubbul watan minal iman, namun kita tidak bisa menghilangkan Arab. Karena apa? Nabi kita orang Arab. Kan seperti itu. Lahirnya di sana. Dan beliau mengatakan orang yang hadir majelis ilmu, maka pahalanya sama ia telah beribadah kepada Allah sepanjang 1 tahun. Berarti jenengan 1 kali hadir ini dinilai Allah nih, kalau ikhlas karena Allah ya, benar-benar mau belajar ini, cari keberkahan di bulan Ramadan, cari ampunan di bulan Ramadan, cari rahmat di bulan Ramadan, maka jenengan telah dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang telah beribadah kepada Allah selama 1 tahun. Satu amal fadilahnya lebih daripada amal-amal yang lain. Maka kenapa bisa sampai segitunya? Karena ini dilakukan pada bulan Ramadan. Dan kebalikannya, orang yang bermaksiat kepada Allah pun akan dilipat gandakan itu dosanya. Ya, maka kita selaku umat baginda Nabi Muhammad SAW ingat, selalu yakin kepada Allah, selalu mengikuti ajaran baginda Nabi. Kita banyak bersolawat, banyak istighfar, menyambung silaturahim. Ya, gunakan di sisa-sisa umur kita untuk ketaatan kepada Allah, untuk mengikuti sunnah-sunnah baginda Nabi, untuk banyak menyebut nama Nabi dengan bersolawat kepada baginda Nabi, untuk menyambung silaturahim kepada orang-orang yang soleh, duduk bersama mereka, karena mereka lah yang nanti kelak akan bertemu dengan kita di surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan kita selaku umat baginda Nabi, kita jangan pernah membuat malu baginda Nabi. Wong Nabi saja sangat cinta kepada umatnya, kita bisanya merusak kecintaan baginda Nabi. Kita mencoreng wajah baginda Nabi, mencoreng nama baginda Nabi. Namun kalau dikatakan apakah engkau umat Nabi? Iya, saya umat Nabi. Siapa pemimpinmu? Baginda Nabi Muhammad. Apakah engkau ingin surga bersama Nabi? Iya, saya ingin surga bersama Nabi. Namun dalam kehidupan realita sekarang hidup ini, kita malah banyak meninggalkan ajaran sunnah-sunnah baginda Nabi. Kita anggap sepele karena itu sunnah, jika dilakukan dapat pahala, ditinggal tidak mendapatkan apa-apa. Maka itulah orang-orang yang jauh dari Nabi. Namun ketika mati, ketika wafat, tidak halnya ia hanya bisa bergantung bukan dari amal sholatnya, bukan dari amal zakatnya, bukan dari amal sedekahnya, bukan dari amal-amal baik lainnya, namun hanya bergantung kepada syafaat baginda Nabi Muhammad SAW. Lantas baginda Nabi Muhammad, engkau hanya bisa membuat malu, engkau hanya bisa menjauhi ajaranku. Apakah engkau hanya minta syafaat begitu gampang? Umat saya itu sangat banyak, nanti syafaat saya akan turun kepadamu nanti. Tunggu mereka yang berhak dan yang lebih berhak mendapatkan syafaat dariku terlebih dahulu. Ya, jadi seperti itu. Gunakanlah waktu di 10 terakhir ini. Malas ada malas, semua punya malas. Semua punya malas. Semua punya sibuk. Tinggal anak. Saya punya anak, jangan punya anak. Jangan punya istri, saya punya istri. Tapi kenapa? Ketika ada orang soleh bisa melakukan amal dalam bulan Ramadan, banyak ketaatan, kenapa jenengan bisa sama-sama ada ruh dalam jasad? Jangan bilang, dia kan orang yang dikehendaki Allah. Hidayah dia akan sampai jika tidak ada kesungguhan niat kita mencari atau mendapatkan hidayah. Orang bisa, engko ning waktune apik kalau dadi wong apik ora bisa. Kudu digolek, perbaiki diri kita, ya. Insyaallah manfaat, ya.
Insya Allah jenengan diistiqomahkan dalam kebaikan, diistiqomahkan di dalam majelis-majelis ilmu, diistiqomahkan bisa duduk dengan orang-orang soleh, dan selalu memandang orang lain itu lebih baik daripada diri kita, memandang orang lain itu lebih alim daripada diri kita, memandang orang lain itu lebih banyak amalnya daripada diri kita, dan memandang orang lain itu lebih sempurna daripada kita. Itulah yang harus kita tanamkan dalam hati kita. Sekian yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf yang sebesarnya. Insya Allah ini bapak-bapak ya diistiqomahkan oleh Allah. Ustadz ini yang saya nggak tahu namanya karena tidak tahu bertemu ya. Insya Allah Allah berikan kemudahan, hidayah, taufik, inayah untuk selalu dekat dengan keturunan Nabi, dekat dengan para habaib, dekat dengan para kiai, duduk suka bersama orang-orang soleh, dan dihilangkan daripada penyakit-penyakit hatinya, dan dihilangkan daripada penyakit-penyakit jasadnya, dan keluarganya selalu berlomba-lomba dalam kebaikan, ketaatan, saling menasihati satu sama lain. Dan insya Allah kita semua digolongkan umat baginda Nabi Muhammad SAW yang mendapatkan syafaat Nabi di urutan yang pertama, dan bisa ditempatkan di surganya Nabi bersama Nabi Muhammad SAW. Karena tidak akan indah jika surga yang kita tempati tanpa kita bisa melihat wajah baginda Nabi. Ya, wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مودة يا رمضان عده علينا بالغفران مودة يا رمضان عده علينا بالغفران مودة يا رمضان عده علينا بالغفران ويلي عيد لي يا رمضان حديث الحبايب يا رمضان وده يا رمضان عده علينا بالغفران وما حل منهم يا رمضان عن الأين غائب يا رمضان مدى يا رمضان عده علينا بالغفران جميل المحيا يا رمضان سكل ترايب يا رمضان مدى يا رمضان عده علينا بالغفران سويج نوادر يا رمضان جعد دوايب يا رمضان مدى يا رمضان عده علينا بالغفران رأى الله ليالي يا رمضان هدينا بوصلي يا رمضان هدينا بوصلي يا رمضان مودة يا رمضان عده علينا بالغفران فطابت صالي يا رمضان بأهلي ونهلي يا رمضان مودة يا رمضان عده علينا بالغفران فيا ذا الجلال يا رمضان لو سملي بشملي يا رمضان مودة يا رمضان عده علينا بالغفران فقلبي من بعدي يا رمضان والهجر دائب يا رمضان مودة يا رمضان عده علينا أنا سترك الهم يا رمضان ووسل سروري يا رمضان مودة يا رمضان عده علينا بالغفران ولربي أعلم يا رمضان بخوف أموري يا رمضان مودة يا رمضان عده علينا بالغفران وستدخل واشرحم يا رمضان بقلب جسوري يا رمضان مودة يا رمضان عده علينا بالغفران أرى الله
عندي يا رمضان خطا غير صاحب يا رمضان مودة مودة يا رمضان هداه علينا بالغفران أنا المستجير يا رمضان بالجمل المكمل يا رمضان مودة مودة يا رمضان هداه علينا بالغفران ومن في النبيين يا رمضان أفضل وأكمل يا رمضان مودة مودة يا رمضان هداه علينا بالغفران أبي القاسم أحمد يا رمضان لنا خير المرسل يا رمضان مودة مودة يا رمضان هداه علينا بالغفران به تنقضي لي يا رمضان جميع المطالب يا رمضان جميع المطالب يا رمضان جميع المطالب يا رمضان مودة مودة يا رمضان هداه علينا بالغفران به تنقضي لي يا رمضان جميع المطالب يا رمضان جميع المطالب يا رمضان جميع المطالب يا رمضان مودة مودة يا رمضان هداه علينا بالغفران به تنقضي لي يا رمضان جميع المطالب يا رمضان جميع المطالب يا رمضان جميع المطالب يا رمضان مودة مودة يا رمضان هداه علينا بالغفران ومن كان جده يا رمضان محمد تبجد يا رمضان مودة مودة يا رمضان هداه علينا بالغفران ففي كل وزنه يا رمضان فوزدته أرجاه يا رمضان مودة مودة يا رمضان هداه علينا بالغفران ببركاته ربي يا رمضان تجاوز وسمعه يا رمضان مودة مودة يا رمضان هداه علينا بالغفران هداية علينا يا رمضان جميع المذاهب يا رمضان مودة مودة يا رمضان هداه علينا بالغفران يا ربنا تعرفنا بأننا افترفنا وأننا أسرفنا على لنا أسرفنا فتوب علينا توبة توصيل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروحات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين آمين ربي أسمع فضلا وجودا منا لا بالحساب منا بالمصطفى رسولي بكل صلي صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله وصحبه عدد تخصيص والحمد لله